everybody. Pastor Matt here coming to you for our Bible study tonight. Yeah, I just want to greet everybody in the name of Jesus. Hopefully everybody's having a great day today and also this week, especially in this season that we're in. But we just praise God every day. I know we often mention this season that we're in, but, in everything, we always have to look for God's goodness and His mercy and grace, and that God is in control of everything. So, despite the things that we're going through and dealing with, let's just continue to trust and place our hope in God, that God has everything under control and He knows exactly what He's doing. E ave nei afiafi o te whaatalofa atu ai i le tātou Ekalesia i Midway, Samoan Assembly of God. Ia, malo lava le faamalosi latou uma ua mafai ona tatou faatasi mai lenei afiafi, ia auā foi tatou Aoga Tusi Paia. E ui lava o le vaitau e faigatā mo le toatele o nisi, a o mo tatou a ia tagata faatuatua, ia e lē taofia ai le agaga faafetai, e lē taofia ai foi le agaga tapuai, fia tapuai i le Atua, ia aemaise lava ina ia mausalī o tatou olaga faaleagaga i le Afioga Paia o le Atua. E pei o le aoga la lena ua toe relaunch ai le tatou Aoga Tusi Paia, tatou te le iloa po o le a se umi tatou te faatalitali ai foi, ia ae e lē tuua ai le tatou galuega faamaoni mo le Atua. E lē tuua ai foi le aoaoina o le Afioga Paia a le Atua i lenei vaitau. O le mea la lena, o le agaga lena i lenei afiafi, ia ou te iloa ua lua i nei aso lulu a amata ai le tatou Aoga Tusi Paia. Ia malo lava le faamalosi, o le tatalo i le Atua, ia mauaa tatou le upu o le Atua, ia i ai se tatou naunautaiga le Afioga Paia i le Atua, auā ua tatou malamalama e leai lava se isi mea e sili ona taua e pei o le Afioga Paia i le Atua, aemaise lava le tatou mafutaga ma le Atua. It's very, very important. It's imperative in the spiritual lives of all Christians that we are founded in the Word of God. So thank you for joining us tonight. Faafetai latou uma lava, tatou Ekalesia, ia ma nisi foi o tatou uso asiasi ua mafai foi ona maua lenei auaunaga i lenei afiafi. Faatalofa atu le Suafa manumalo o Iesu Keriso. Talitonu o lo o i ai se feau mo i tatou e fesoasoani atu mo lenei foi vaitau o lo o tatou i ai. Ae le i amataina la le tatou Aoga Tusi Paia lenei itula, ia e manaia le amata se tatalo. Tatou, we want to invite the Holy Spirit to be part of everything that we do. So without further ado, we're just going to go ahead and pray and just and then we'll jump into Bible study. So let us pray. Le a tatou tatalo. Faafetai le Atua ona o lenei avanoa maualuga ua matou maua e mafai ona matou mafuta ai. E ui lava o lo o valavala matou, ae faafetai le Atua ua e saunia foi lenei auala e mafai ona matou maua ai se mafutaga e talatalanoa ai lau Afioga Paia pei ona matou i ai lenei afiafi. O le matou tatalo, afio mai oe Agaga Paia, e te taitai, e te fesoasoani, e te faailoa mai ma faamalamalama mai lau finagalo e ala i lau Afioga Paia i lenei itula o le aso. Faamanuia mai oe Tama i latou uma o aiga taitasi o mafai ona maua mai lenei live stream. Tama, ua matou tatalo atu le Atua, afio mai oe Agaga Paia, fesoasoani mai oe le matou talanoaga i lenei afiafi e ala lei lau Afioga Paia, fesoasoani mai oe Tama. God, guide us, lead us, and bless us, Lord, in our discussion this evening, God. As we dive into your word, we invite you, Holy Spirit, fill this place, fill us wherever we are, wherever we are meeting, whether it's in our living rooms, in our cars, at work, wherever we are, God, I pray for the presence of your Holy Spirit to be manifested, God, as we dive into your word. For we know that there is power in your word. Bless us, God, in our study this evening. And Lord, we vow to give you all the glory and all the honor. In the name of Jesus we pray. Amen and amen. Amen. Well, once again, it's good to be able to meet everybody through online Bible study. And the hope is that we can continue to stay connected and continue to be rooted in the Word of God. Just because we can't meet physically in the church does not mean that we cannot hear and still study and read the Word of God. And so this is just another avenue, if you will, that we can use to really, come out and share the Word of God right in your home, at your workplace or wherever you're watching. We praise God because this is a wonderful way to continue to spread the gospel of Jesus Christ because we believe in the power of the Word of God. Ua tatou talitonu i le mana o le upu o le Atua. O le mea la na o loo i ai se agaga foi nei afiafi e tatau lava ona aoaoina le upu o le Atua. Pei ona tatou talanoa i le Aso Lulu lea faatoa uma atu le faamalosi lea a Paulo lea na fai atu ia Timoteo, Timoteo, ia e faamaoni i le laugaina o le upu o le Atua, ia e faamaoni i le folafolaina o le upu o le Atua, i taimi e taugalemu ai ma taimi e lē taugalemu ai, ia e matua faamaoni, faamaoni le upu o le Atua. Aisea? Ua talitonu le aposetolo Paulo i le mana o le upu o le Atua. O le tatou foi nā talitonuga i lenei afiafi, o le mafuaaga foi nā ua maua ai lenei avanoa, e na o, na o se tulā lava ma nai minute e tatou te talatalanoa ai i le Afioga Paia o le Atua. And so just for a few, you know, just for about an hour and a half, just from 6 to 7:30, we want to make sure that you are tuned in right where you are. So, you know, if you're sitting with your family, turn to your family members and tell them, don't bother me. We're about to dive into the Word of God and we're about to study the Word of truth, which we believe has power to not only save us, but to equip us for the spiritual walk that we are in this season. And so get ready. If you have your Bibles, you know, we are a Bible-based believing church. In fact, that's what we're going to be looking at, you know, because our series here is Sound Doctrine, a Pentecostal perspective. When we talked about last Wednesday, we discussed the importance of being founded on sound doctrine. What does sound doctrine mean? It means our set of beliefs, and our set of beliefs must be founded on the Word of God. And so, lea sa tatou talatalanoa le Aso Lulu lea faatoa uma atu i le tatou Aoga Tusi Paia na amata ai se introduction e tau faamatalaina le tāua o le mataupu e, fa, e, e ola i ai, o le mataupu faavae lelei. Leaga e tāua tele ia mataupu ia e mafai ona inform ai tatou i le faiga o le tatou tapuaiga ma le tatou auaunaga i le Atua. Leaga e le, e le omai tatou e tapuai i le Atua i le pogisa. Tatou te le sii foi tatou lima i le Atua pe afai e leai se tatou mafutaga ma le Atua. A o le tāua o mataupu e te ola ai, o mataupu ia e tāua faavae ia o lou olaga auauna mo le Atua, e mafai ona e malamalama i le Atua lea te auauna i ai. And so o le, pei o le, o se naunautaiga na mo nei foi series o le tatou Aoga Tusi Paia, o se mataupu faavae lelei, o se vaaiga faa-Pentekoso. O le mea la lea ou te fia manao e tufatufa atu ai i nai aso lulu ia, po o le a lava le taimi e tuu mai e le Atua, tatou te talatalanoa ai i mataupu silisili ma mataupu tāua tatou te ola i ai ma e faavae lelei mo tatou olaga auauna mo le Atua. Pei ona taumafai atu o le tāua ia o le upu o le Atua. And, you know, as we look at this sound doctrine, because here's the thing, even today, it's easy for us to be swayed by other doctrines. That's why the key here is sound doctrine, because there are many doctrines, but we need to make sure that we are founded on the sound doctrine of the Word of God, especially as believers, because here's the thing, especially in this generation, we have a lot of different ways to seek the Word of God, to search the Word of God, especially with the internet and the World Wide Web. It's easy for, even in the internet, for the false things and the false doctrines to slip in. And so that's why we need to be diligent. We need to do our part and make sure that when we study the Word of God, we do so in a way that is pleasing to God, that is rightfully dividing the Word of God. Ia lelei le vaevaeina o le Afioga Paia a le Atua. E pei o le agaga lena i tua o lenei series lea o lo o tatou amataina i lenei foi vaitau, ia aemaise lava le tatou taumafaiga e auauna i le Atua. Leaga o le upu moni lava, e i ai isi tagata ua leva na tapuai i le Atua, ua leva na fai ma kerisiano, leva na lolotu, ae le i malamalama lelei i talitonuga ma faavae i totonu o le Tusi Paia e taitai ai latou auaunaga i le Atua. And that's why we want to bring this home, because we need to understand. We need to know why we serve God. We need to know why we raise our hands. We need to know why the people cry, why we worship God the way we do. We need to do this understanding why we do this. And the only way we can understand this is to be founded in the Word of God. And so this evening, evening, we're now moving into our first part, and I'm excited because, you know, this is part one of our series, and it starts right off at where we need to start. It is the foundation of our faith. O le faavae o le tatou faatuatua o le a? O le Afioga Paia o le Atua. And so if you're following with me and you're taking notes and you have your Bibles, we're going to get to our scripture here, but I want to open up our part one. It's called The Inspiration of Scripture. I'll say it again. Part one, the inspiration of Scripture. O le Tusi Paia ua faauuina. A, o lea la a tatou, o le, o le, o le mataupu na o le a tatou talatalanoa ai i lenei foi afiafi, ia, ma o le mataupu na o le a spend ai se tatou taimi. Even if we don't finish today, I don't want to move through quickly. I want to make sure that we have a good understanding and a good foundation of what it means for the Scriptures or the Word of God to be inspired. Because we need to understand that there is no, this is the foundation of our faith. When we talk about anything, the Bible is the most important book in the history of humanity. O le Tusi Paia o se tusi e sili ona tāua i le tala faasolopito o le lalolagi atoa. E leai lava se isi tusi, tele o isi tusitusiga e, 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 e maua mai nei tausaga ae a uma ifo, ia ua le toe iloa. You know, when we look at this and we try to figure out, you know, the, you know, the, all these different books that you can read and they come out as bestsellers this year, bestsellers next year. But after that, you know, they kind of run out and we forget about them. They sit on our bookshelves. But can I just tell you that the Bible, even today, continues to be the number one selling book in the whole world? Believe it, you know, because we tell this to a lot of Christians. The reason why the, you know, the social media and also the, you know, our regular media don't really, you know, highlight this is because a lot of times there's people who oppose the Word of God. There's people who try to come against the Word of God. And I want to tell you, this isn't new. This has been going on forever. Even in Peter's time and Paul's time and the time of Jesus, people were always trying to discount the Word of God, trying to discredit, trying to oppose the Word of God. But can I just encourage you that no matter how hard they try, those people come and go, but the Word of God remains forever. Isn't that what the Bible says? That heaven and earth shall pass away, but my word shall remain forever. Leaga o le mea na fai mai, e omai la tagata e taumafai e fetuu, taumafai e, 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 e a foi, e faasagatau i le upu a le Atua, taumafai e faaleaogaina le upu a le Atua, ae faafetai le Atua e tatou vaavaai atu, e ui lava i le latou taumafaiga, ae le taofia ai le mana ma le malosi o le upu a le Atua. Leaga o le upu na lea ona fetalai Iesu, e mavae le lagi ma le lalolagi, ae tumau pea le Afioga Paia o le Atua e oo lava i le faavavau. E, te, e malamalama le mana o le upu o le Atua. Do you understand the power of the Word of God? Because this is why we're starting here, because we need to understand the Word of God. And we're going to look at what this means to us, what, you know, how we can trust. Because here's a question that sometimes, I don't know if, you know, in your Christian walk, if there have been people who've, you know, come along your life and say, how can you believe in this book? You know, what makes you, you know, what makes you so sure that this book is the real deal? You know, and we need to be ready to give an answer, right? Isn't that what the Bible says? 1 Peter 3:15 says this, always be prepared to give an answer to everyone who asks you to give the reason for the hope that you have. Ah, leaga e tatau ona i ai se tatou tali, atonu e i ai se nisi o uo e le talitonu, nisi o tagata e le talitonu, o aiga e le talitonu, ua fesiligia oe ma lou faatuatua. Pe faapefea ea na e iloa ma e mautinoa e moni le Afioga Paia o le Atua. A, lea la e fai mai le Tusi a Peteru e 35 fai mai a, ia saunia pea lava outou e tali atu ma le agamalu ma le mata'u ia i latou uma o e fesili mai iā te outou i le uiga o le faamoemoe o lo o iā te outou. Le uiga la e tatau ona i ai se tatou tali. A, o le, o le faiga la o le tatou tali e faavae i le upu o le Atua. Aua ne i tali i le poto ma le atamai. A ia e tali, pei ona taumafai atu, leaga o le upu lena a le Aposolo Paulo ia Timoteo, lauga le a? Lauga le upu o le Atua. E le o le poto, le o le atamai o se tagata, a, a o le a? A o le Afioga Paia o le Atua, leaga ua tatou iloa, e pau lea le mea e i ai le mana e mafai ona suia ai le olaga o le tagata, o le upu a le Atua. And that's the power of this book. you know, when you look at this, a lot of other books, a lot of other books, they inform us. But it is only the Word of God that has the power to transform us. And so that's why, you know, we're going to talk about this this evening, the inspiration of Scripture. And I'm sorry, I get really excited because I can't tell you enough how much I believe in the Word of God. And that's the prayers that as we study, you too would believe that all Scripture is inspired by God, is God-breathed, that when you open up the Bible, it is God Himself, His very breath that is breathing life into you. O le mea na o te fia mana'o e faamalosi atu ai ia te oe, so se leaga e i ai le isi tagata e fai mai se o fia faalogo a, a o fetalai mai le Atua, o fia faalogo a, a o fetalai mai le Agaga Paia. O te fia mana'o e faailoa atu ia te oe, e a lea ua i ai le Afioga Paia le Atua. So se taimi e te tatala ai le Afioga Paia le Atua, ia e iloa o le manava ola le Atua lea ua manava atu ia te oe, le ola na lea ua sasala atu ia te oe, ua mafai ona maua i tatou le faaolataga ma faaolaina ai tatou. Aisea? O le mana lea o le Afioga Paia o le Atua. Ma e pei o se mea na ua e ova ai la'u fiafia e talatalanoa i mea ia, a, leaga pei ona taumafai lau Ekalesia, a i ai se mea ou te fiafia e kalagoa ai, o le upu a le Atua, ae aua le tatou fiafia e kalagoa i isi mea le aoga, a, aemaise lava tatou tagata faatuatua, aua le fiafia tele tatou e kalagoa i tala o le vavau ma isi mea le aoga, a ia tatou fiafia e talatalanoa i le Afioga Paia o le Atua. Let us not be, get, you know, some of us, we get excited about legends and myths and rumors and gossip. We should be more, as Christians and as believers, we should be more excited about sharing the Word of God. Why? Because we believe that it is God's very breath, His very words to us. His word, and it encourages us and it gives us life. And I love it because, again, just a few passages, Hebrews 4 verse 12, for the word of God is what? Alive and active. Fai mai a, o loo ola le afioga a le Atua, o loo matuā galue foi. Le uiga lea o se tusi e taatia fua. It's not just a book that's just laying around. It's a book that has power. It is alive and active. I like one author who says this: the Bible is one of the only books that you can read and the author continues to interact with you. The author continues to relate to you. The author can continue to speak to you. That when you read the Bible, no matter how old it is still relevant to you. You ever thought about that? You ever think about that for 1 minute? You know, as I slow down and take it back, think about that. That when you read the Word of God, the author is still speaking to you. The very words of God is still relevant in your situation, in your circumstance. Whatever you are going through, I'm telling you, the Bible, the Word of God, the Holy Scriptures, the writings of God Himself is able to touch you where you are. Because that's what it says. It says here, it is sharper than any double-edged sword. It penetrates even to dividing the soul and spirit, joints and marrow. And listen to that part. It judges the thoughts and the attitudes of the heart. E faalogo ai, le fai mai a, e sili foi lona maai i pelu uma e faatau maai tu. Fai mai o loo a, vaevae foi e oo lava i le vavaeeseina o le loto ma le agaga, o gaugātino foi ma aano o ivi, o loo faamasino foi i manatu ma filifiliga o le loto. Ua e vaai le malosi o le upu o le Atua. Fai mai e oo lava i o manatu ma lou loto e mafai ona oo atu ai le mana ma le malosi o le Afioga Paia o le Atua. O le fesili la, o e talitonu e malamalama i le mana o le upu o le Atua? Leaga a gafai o oe se tagata e talitonu le mana o le upu o le Atua, e le tau faatonu atu oe e faitau lau Tusi Paia i aso uma. A, o le tagata ua talitonu le mana o le upu o le Atua, e naunau ai tagata lea i le Tulafono o Ieova, i le ao atoa ma le pō atoa. Le uiga e fiafia e faitau, e ala mai e le muamua apa i lana telefoni e tilotilo i le Facebook, ae muamua apa i le a? I le Tusi Paia o le Atua. O le tagata lena e naunau le upu o le Atua, tagata lena ua talitonu i le mana o le upu o le Atua. Do you understand the power of the Word of God? Man, it has the power to reach out, and it has the power to understand your heart and your thoughts. See, we might not be able to see each other's hearts and their thoughts, but God's Word has the power to reach into your thoughts, to reach into your heart, and reach into those things that you know that no one else knows. The Word of God has that power. and it is able to save you. So if you have your Bibles again, we're looking at the inspiration of Scripture. O le Tusi Paia ua faauuina. 2 Peter chapter 1. That is where we're going to be reading today. Lua le Peteru, lona mataupu muamua, fuaiupu e 16 seia oo i le 21. 2 Peter chapter 1 verse 16 to 21. That's not our sermon. That was just an introduction. Somewhere you're like, oh, really? No, that was just to introduce, because again, we're talking about the inspiration of Scripture. And we need to understand how we got the Word of God and what it means to us. What does it mean for the Word of God to be inspired? And we're going to look at that because it's a doctrinal statement of our belief, right, as Assemblies of God. If you're someone who follows, and obviously we're going to be looking at all of our fundamental beliefs, but we're looking at our very first doctrinal belief, and that is the inspired Word of God. And so, before we jump into our reading, just one more thing, our doctrinal statement. The Scriptures, both the Old and New Testament, are verbally inspired of God and are the revelation of God to man, the infallible, right? Look that word up, because it just means that there's nothing wrong with it. It is completely truth. It is the truth, the whole truth, and nothing but the truth. It is authoritative rule of faith and conduct. O le Tusi Paia ua faauuina. O le Tusi Paia i le feagaiga tuai ma le feagaiga fou, o upu faauuina ma faaaliga o le Atua i le tagata e sao atoatoa, o le faavae o le ola faatuatua ma amioga. Ua e fai, ua e faalogo ai, o le faavae o le ola faatuatua. It's the authoritative rule of faith and conduct. So we're going to look at that, what it means to be inspired. The first thing is the word Scripture means holy, sacred writings. Tusitusiga paia. We get that term from the Latin word scriptura, which means holy or sacred writings. We need to understand that by the time Jesus' birth came around, the Jews had already accepted the 39 books of the Old Testament. Right? The 39 books, e 39 tusi paia o e tusi ia le feagaiga tuai, i le taimi ua fanau mai ai Iesu i le lalolagi, ua oo atu le taimi na, ua leva ona taliaina e tagata Iutaia ia tusi ia o le feagaiga tuai, o tusi paia mai le Atua. So in the New Testament, the Old Testament was already accepted. From Genesis to Malachi, those books were already accepted as scripture from God. Obviously, in that time, the New Testament wasn't written yet. It was being written as Jesus was, as Jesus was born on earth. So we would look at the new scriptures, the New Testament later on. But during that time, the Old Testament was already fully accepted as the holy scriptures or holy writings from God. And we're going to look at this because, remember, in the New Testament, it's still being written. And we're going to look at one of the disciples who walked with Jesus, who talked with Jesus. In fact, he was one of the inner circle of Jesus. You remember, Jesus had 12 disciples, but he often took 3 with him whenever Jesus traveled to certain places. And one of those places we're going to read about where Jesus takes this 3 inner circle, which includes Peter, includes John, the brothers John and James, the sons of Zebedee. Tatou, le la tatou faitau se tasi o tusitusiga o le apostolo po se tasi o soo o Iesu, se tagata sa molimauina ma sa vaavaai i mea na fai e Iesu, sa tago i lima o Iesu, sa aai faatasi, e le uiga na fai o ia ma tagata sa molimauina Iesu Keriso. Lea la la tatou faitau ai, manaia le tatou amata i tatou te iloa ai malamalama le tāua o le upu o le Atua lea o lo o tatou faitauina. So without further ado, I'm going to read, I know I said it, it's just, again, 2 Peter, and we're going to look at verses 1, or I'm sorry, 2 Peter chapter 1, verses 16 through 21. It's a lot of reading, but I'll read it for us because I believe anything we do, if we're talking about Bible study, we better come from the Word of God, right? So 2 Peter 1, 16 through 21, I'll read it. I'm reading from the NIV. O malino faitau atu le faa-Samoa, 2 Peteru muamua 16, ia, seia oo i le fuaiupu e 21, but I'll read it first in English. For we did not follow cleverly devised stories when we told you about the coming of our Lord Jesus Christ in power, but we were eyewitnesses of his majesty. He received honor and glory from God the Father when the voice came to him from the majestic glory, saying, This is my Son, whom I love. With him I am well pleased. We ourselves heard this voice that came from heaven when we were with him on the sacred mountain. We also have the prophetic message as something completely reliable, and you will do well to pay attention to it as to a light shining in a dark place until the day dawns and the morning star rises in your hearts. Above all, you must understand that no prophecy of Scripture came about by the prophet's own interpretation of things. For prophecy never had its origin in the human will, but prophets, though human, spoke from God as they were carried along by the Holy Spirit. Oh, such a good word. If you're marking your Bible, you can mark that, but verse 20 and 21 will be our key verses. O le faa-Samoa lea o le a ou faitau atu a. Auā e le i usiusitai matou i tala o le vavau ua fatua mai le poto, ina ua matou faailoa atu iā te outou le mana ma le afio mai o le tatou Alii o Iesu Keriso. Peitai, na matou vaavaai atu i lona lava mamalu. Auā na maua e ia mai le Atua le Tamā o le mamalu ma le viiga, ina ua tulei mai iā te ia le siufofoga lava nai le mamalu silisili ese, ua faapea mai, O lou atalii pele lenei, ou te fiafia lava iā te ia. O le siufofoga lava lea na matou faalogologo ai, na tulei mai le lagi ina o matou i ai ma ia i le mauga paia. O loo iā te i tatou foi le upu o le valoaga e sili lona mausalī. E lelei ona outou naunau i ai, e pei o se lamepa e mumū i le mea pogisā, seia tafa mai o ata, seia alu ae foi le fetuao i o outou loto. Ia muaʻi iloa lenei mea, ua leai se valoaga o le tusi e faamatala fuaina, auā e le o le loto o tagata na tuu mai ai le le valoaga anamua, a o tagata paia o le Atua na talatalaina mai ina ua osofia mai e le Agaga Paia. Ia faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lona Afioga Paia i lenei itulā o le aso. I love this passage because there's so much in it. And we're going to look at it verse by verse because, again, it's going to help us understand. And who better to understand than from Peter himself, who was a disciple of Jesus Christ, who knew what it meant to, you know, to follow him. And you know Peter, if you read the story of Peter, man, he's that happy-go-lucky guy. Every time Jesus was like, we're going to go this, he was like, yes, I'm all for you, Jesus. Yes, I'm going to die for you. I'm going to do whatever it takes. But we know his story, right? You know, even towards the end, it's unfortunate because this happy-go-lucky would deny Jesus 3 times. And even while waiting for him to come back from the, you know, waiting for Jesus, you know, when he died and he was buried, you know, we read in John that Peter decided to go back, you know, to go back to fishing. And it was a way, in other words, it was stating that he has given up and he was returning to his old life. You know, but we thank God because then Jesus would come and restore him. And we know that story because when Jesus finds them fishing and Jesus talks to Peter and he asks Peter, Peter, do you love me? And Peter says, of course I do. And Jesus says, feed my sheep. And we know that after that, Peter is restored. And when Peter is restored, we see his story in Acts chapter 2. It unfolds that he preaches his first sermon and 3,000 people are saved. And then he preaches his second sermon and 5,000 people are saved. Talk about a comeback. You know, and so again, the reason why I'm talking about that is because we're talking about Peter, an eyewitness of Jesus Christ, someone who saw him, who walked with Jesus, who saw the miracles firsthand. You know, and that's what we're going to look at it, because when we look at this and we look at the opening, I love the opening of it. In verse 6, it says, for we do not. Peter's talking about who? He's talking about him and the disciples, him and every other writer of the Bible. He says, for we did not follow, listen to this, cleverly devised stories. Did you hear that? We do not follow cleverly devised story. Fai mai a, fai mai auā e le i usiusitaʻi matou i tala o le vavau ua fatua mai le a, mai le poto, le uiga o tala i nofonofo a tagata fai. A, ae fai mai ia, tusa o lea o lo o taumafai e faamalamalama, o mea uma lea e matou faamatalaina atu ia te oe, e oo foi i lenei tusi o le muamua Peteru lea ua ou tusi atu ia te outou, e le o ni tala mai le vavau, e le o ni tala ua matou nofonofo lava tusi leai, o tala ia o talaaga o mea ua molimauina e au, o mea na vaavaai ai mata o Peteru, o mea na, ua, na, na, na iloa lelei e Peteru, lea la ua ou tusitusi atu ia te oe, e faailoa atu ia te oe, ioe, e moni ma faamaoni Iesu Keriso, le gata i lea, e moni foi le, le Afioga Paia o le Atua. God's word is true. God's word is legit. That's why he says, we did not, you know, we did not follow cleverly devised stories. And if there's a point that I want to make in this, that number one point is the Bible is not a bunch of cleverly devised stories. Ah, o le Tusi Paia, e le o ni faaputuputuga o tala mai le vavau, po o tala tuu ua fatua mai le poto. Ah, a o, a o le a, ua tatou iloa, o le Tusi Paia o le Atua, o mea moni mai le Atua. And we'll look at it, but I want, again, just I want to drive that first principle home. And I'll slow down because I know you're like, Pastor, I can't keep up, for those of you who are writing. But if you're writing, this is my first principle. The Bible is not a bunch of cleverly devised stories. The Bible is not. It is not. It's not a bunch of stories. It is a bunch of stories, but they're not cleverly devised stories. They are stories of people and their faith in God. You know, I love one prophet that, you know, or teacher was explaining it in school, that the Bible is a case of faith of many human beings. In other words, it's a case of faith for a human being named Abraham, a case of faith for someone like Ruth, a case of faith for someone like Daniel, a case of faith for someone like Naomi and David, and you know, and you could, the list, Solomon, and the list goes on, Peter and Paul. The reason why we read about their stories is because we see that these were people who had genuine faith in God. And the reason why we read those stories is not only to know that they had genuine faith in God, but it is also to encourage our faith in God, so that we can know that there were other human beings. Yes, believe it or not, Abraham is a great man of faith, but he was a human being. Yes, Elijah was a great prophet of God, but at the end of the day, he was a human being. So was Noah, so was Joseph, so was David, so was Ruth, so was Esther. These were all human beings, but why do we read about them? Because they had faith in God. And that's why we read of them, because not only do they have faith in God, but it is to encourage us. And when we look at our next passage next week, we will see that that is what the Word of God is for. Ah, o le isi lea mea ua tatou faitau, e le o ni talaaga mai le vavau, a o talaaga o tagata sa faatuatua i le Atua. Mea la na a tatou faitau iā Aperahamo, Isaako ma Iakopo, tatou faitau iā Iosefa, tatou faitau iā Tavita, tatou faitau iā Samsone, o Ruta, o Eseta, so se isi lava te faitau ai tonu le Afioga Paia. Ua ala na tatou faitau i talaaga ia, lana o tagata na faatuatua i le Atua. Le gata i lea, ia avea ia talaaga o tagata ia ma mea e faamalosia ai le tatou faatuatua. See, o le mea lana ia tatou malamalama ai Tusi Paia. Because some of us, you know, they think it's cleverly devised stories. No, these are actual historical stories. And I want to encourage you so that you understand that the Bible, again, is not a bunch of cleverly devised stories. These are real stories with real people who lived their lives. And no matter what happened, their faith never ever diminished. They continued to trust and have faith in God. Mea lana ia tatou malamalama, e le o ni tusi, e le o ni faaputuga, faaputuputuga o tala mai le vavau, a, po ni tala tuu, a o a, a o tala moni lava i faatuatua o tagata, tagata na faatuatua. A e faitau foi ioe, e ai foi ia, you know, e ai foi ia vaivaiga o nei tagata. E te faitau ai Tusi Paia, ma le manaia na o, le, o lou faitau Tusi Paia, e te iloa ai foi, i ai foi vaivaiga Aperamo ma Sala. Na i ai foi vaivaiga o Tavita ia, o tatou iloa foi lona agasala iā Petesepa, yeah, you know, to with Bathsheba. You know that sin there, because again, it shows that these were human beings. But again, it didn't keep them from trusting and having faith in God. You know, and so again, when we're looking at this, my first principle I want to drive home just from that first verse is that Peter is saying, look, we did not follow cleverly devised stories when we told you about the coming of our Lord Jesus. And then this is the next part, but we were eyewitnesses. We were eyewitnesses. Turn to your neighbor. If there's a neighbor, if you're just by yourself, then just repeat after me. Say eyewitnesses. We were eyewitnesses. The second point I want to drive home is the Bible was written by eyewitnesses. The Bible was written by people who actually witnessed the power of God, the faith of these people. In other words, these weren't just random people. These were people who saw for themselves. Tātou vaavaai Tusi Paia, o le Tusi Paia na tusitusi e tagata na vaavaai atu. Le fai mai ia Peteru na matou vaavaai ai. O se isi upu o tagata na molimauina le faamaoni o le Atua. Na molimauina ia talaaga o tagata ia na faatuatua i le Atua. E le o ni tagata na nofo mamao te i tusitusi, a o tagata sa molimauina, sa latou vaavaai atu i mea ia na tupu. Leaga o le tala lea lea na fai mai e Peteru, lea foi e fai e Ioane. If you look in 1 John 1 verses 1 through 4, 1 John chapter 1 verse 1 through 4, this is another one of Jesus' disciples that was in this inner circle. This is John, the son of Zebedee. This is the same John that would write the book of Revelations. He was thrown in the island of Patmos. And here, he's going to say the same thing. So remember, this is another disciple of Jesus. 1 John 1, verse 1 through 4. That which was from the beginning, which we have what? Heard. Which we have what? Seen with our eyes. Which we have looked at and our hands have touched. This we proclaim concerning the word of life. I mean, I don't know what else I could tell you, but John is trying to tell us something. He's trying to paint a picture. He says, everything that we're telling you, we have seen with our own eyes. We have looked at and our hands have touched. Everything, in other words, I've held the hand of Jesus. I've hugged Jesus. I've seen Jesus. I've heard him preach. I've heard him when he cried. I've seen all the miracles that he's done. So John here is saying, look, I am an eyewitness. I'm not just writing anything. I'm writing you an eyewitness account of what I saw with my own eyes. The word of God is an eyewitness account of people who saw these things. That's why it's another reason why we should believe that it's an inspired word of God, because number one, it's not cleverly devised stories. It's stories of faith to encourage our faith. Number two, it was written by eyewitnesses. O mea na tusitusia e tagata sa latou molimauina. Latou iloa. When you think of eyewitnesses, you know, I can give you an example because a lot of people say this. For example, Matthew, Mark, Luke, and John. We look at this, we know them as the what? The Gospels. And then if you notice, they all tell the same story of Jesus, but it's just a little bit different. Now we know Matthew, Mark, and Luke, we often call, you know, the synoptic Gospels because there's a lot of similarities. And John, on the other hand, is a little bit way off by itself on a limb just because of the things that he wrote. But let me help you understand something. Four witnesses telling the same story, not totally off, but their own story. It's just like this. Let me give you an example. Let's say that there were four people that witnessed a car accident. If they saw that car accident, they're each going to talk about the car accident from their own perspective. In other words, they're not going to exactly tell the same story. They're going to talk about the same story, but from their own perspective. It's the same with Matthew, Mark, Luke, and John. These are people who are writing the same story of Jesus, but from their own eyewitness account. And so Matthew speaks of Jesus through the lens of a Jew. John speaks of Jesus through the lens of his relationship. Remember, this is the same John in 1 John and Revelation. This is the John that refers to himself as the beloved disciple. And this was one of the Johns that was in the inner circle of Jesus, the three, Peter, James, and John, the son of Zebedee. So that's why when you read the account of John, it's very different. Do you know why it's different? And some of the stories he tells, it's not in the synoptic gospels. Why? Because some of the stories that he tells was only when the inner circle was together with Jesus. They are inside stories. There were stories that only Peter knew, James knew, and he knew. That's why it seems like, why don't I see any similarities in John and the other three books? Because this is an eyewitness account of someone who saw deeper things with Jesus Christ, because he had a closer relationship with Jesus Christ. And I drive all that home to bring us back to our principle. You can trust in the inspired word of God because, number two, we need to remember that this is a book, an account of people who are eyewitnesses. These are people, tagata sa molimauina. Lea na taumafai atu ia le se faataitaiga ana faapea na vaavaai nei tagata toafā i se eskeni ua tupu a. Leaga i tele o taimi a tatou vaavaai i tusi lea o le o le o le talalelei a le Atua o Iesu Keriso, tusi a Mataio, Mareko, pepa o Luka ma Ioane, tele o tagata e fesiligia, e moʻi lava la e talanoa uma iā Iesu, ae i ai lava nai eseesega. Ia tuu ia la ia tusi o Mareto, Luka ma Mataio, e kau kukusa latou, a o le tusi lea o Ioane, e ese, e ese ia le tusitusiga o Ioane. A o le mea lea e taumafai e faamatala atu, e pei la o tagata ia e toafa, na o atu e vaavaai se ua, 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 ua molimauina e latou se esikegi. Afai la e o nei faamatala ia le, ia le, ia le, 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 le mafuaaga na tupu ai le esikegi, e tofu le tagata ma le faamatalaina o lea tala. A, e, e, e luga e tautala atu lea tagata i lana ia vaavaaiga, e ese foi ia le tautala. Tusa e, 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 they're all based on the accident, but still e eseese ia latou faamatalaina o le mea lea o tupu. E tutusa la ma le tusi a Mataio, Mareko, Luka ma Ioane, e eseese le faamatalaina, aisea, leaga e eseese le eyewitness account a tagata ia o lo o tusia, ae tasi lava le mea e tusa ai, o Iesu Keriso. The one common ground will always be Jesus Christ. And so, again, because we're coming back to that point, this book is written by eyewitnesses. Ah, manaia ia le muamua Ioane muamua le fai mai, o le mea sa i ai talu le amataga, na matou faalogologo i ai, na matou vaavaai atu i ai o matou mata, na matou matamata ai, na tagotago foi i ai o matou lima i le a, i le lokou o le ola. O Ioane lea o lo o tusi ai, o le isi lea soo o Iesu, lea fai mai a, na matou vaavaai i ai, na matou tagotago i ai o matou lima i le a, i le lokou o le ola. Le uiga lea e taumafai Ioane e faailoa atu, e le o ni mea pepelo ia e faamatala atu, no, o mea na molimauina e matou, na matou vaavaai iā Iesu, na matou aai faatasi, na matou molimauina i ona vavega, na matou molimauina na taimi na tatalo ai, Tele o mea na matou iloa, na matou tagotago foi ia te ia, o ia o le lokou o le ola. Le a le mea lea e taumafai Ioane e faamatala atu, ia e iloa, o le upu o le Atua, o le tusi lea e tusi atu, e moni o le mea moni mai le Atua. Mea la na ia e iloa, o le upu o le Atua, na tusitusia, e le i tusitusia e nisi tagata ese, na tusi e tagata sa molimauina ia, ia olaga faatuatua, ia aemaise foi Iesu Keriso, Ia o ia lea na te faaatoatoaina le tatou faatuatua. And I love it again, you know, because it's all within this, and as you read it, because that's what he's saying. For we did not follow cleverly devised stories, where we told you about the coming of our Lord Jesus Christ in power, but we were eyewitnesses. You know, I love it because then Peter gives an example of what he witnessed. When you read in verse 17 and 18, he refers back to something or an experience that Peter experienced. Verse 17 says, He received honor and glory from God the Father when the voice came to him from the majestic glory, saying, This is my Son, whom I love and whom I am well pleased. And then listen to that part. He says, We ourselves, right? He's talking about Peter, John, and James. We ourselves heard the voice that came from heaven when we were with him on the sacred mountain. What mountain is he talking about? He's talking about the mountain of transfiguration. You guys remember that? If you look at that illustration, you know, Peter reminds us he's recalling this eyewitness account. It's found in Matthew 17, Mark 9, and Luke 9. Again, the synoptic gospels, all three of them tell the story different ways, but still a lot of similarities, right? The i le mauga lea sa liu eseina ai Iesu, e lea e maua i le Mataio 17, Mareko e 9, ma Luka e 9, ua tatou malamalama tala la, lea la ua toe taumafai Peteru e toe faamatala ai, e faamaonia ai lona tala lea e fai atu, ua matou molimauina Iesu, ua matou vaavaai ai. Lea la ua taumafai Peteru e faamatala mai ia se tasi o mea na tupu ia te ia, lea la o lo o faamatala mai le ia le mauga lea sa liu eseina ai Iesu. Lea ua tatou iloa i le Mataio 17, Mareko 9, Luka 9, fai mai o Peteru, Iakopo ma Ioane. Fai mai o latou ia sa o atu i se tasi mauga ona liua ai lea o Iesu i latou luma. Fai mai ona pupula mai ona fofoga e pei o le lā, ua sinasina mai foi ona ofu e pei o le malamalama. Fai mai la ua teʻiteʻi nei a Peteru, Iakopo ma Ioane, ua vaavaai atu, ua teʻi ua faaalia ai mai foi ma Mose ma Elia. Fai mai la ua latou fetautalatalaai ma Iesu. Le uiga la ua teʻi nei Peteru na o latou ua vaavaai atu iā Iesu, ae lea ua faaali mai loa Mose ma Elia, lea la ua talatalanoa le toatolu lea. Fai mai ua oso loa laia se manatu o Peteru, faapea Peteru, Te iloa, e lelei le mea lea. Matua lelei ia e sili ona tatou nonofo i nei. Fai la. manatu loa Peteru iā Iesu, A e finagalo i ai, matou te faia ni fale apitaga se tolu, a, mo oe le tasi, Iesu, mo Mose le tasi, mo Elia foi le tasi. Tusa e fai atu le faamatalaga na o Peteru e fai mai ona ufitia ai la ia o Iesu, Elia ma Mose i se ao, se ao pupula. Fai mai faauta foi ua faalogo atu i le siufofoga mai le ao ua faapea mai, O lou atalii pele lenā, ou te fiafia iā te ia, ia outou faalogo iā te ia. Tusa o lea ua toe faamatala e Peteru ia le experience lea, e faamaonia ai e moni upu ia o lo o matou talanoa atu ai. O le tusi foi nei tou te faitau ai, ia e iloa ma e talitonu, e le o ni mea teitei a matou tusitusi, a o mea na matou a molimauina. Na ou faalogo ai, a lea fai mai Peteru, na ou faalogo i le leo mai le lagi. Na ou faalogo a o fetalai mai le Atua mai le ao pupula, fai mai a, o lou atalii pele lenei. Tusa o le mea la lea e taumafai Peteru, we've seen it, ua matou faalogo, ua matou vaavaai i ai, o le mea na e mafai ona e a, e talitonu le upu lea e tusi atu, e talitonu le Afioga Paia i le Atua, aisea, leaga o mea ua matou vaavaai i ai, mea ua matou molimauina. You know, it's things that we've seen, it's things that, you know, we definitely have experienced because, again, this Mount of Transfiguration, you understand the story. When Jesus is in the mountain, he's transfigured, and then he's speaking with Elijah and Moses, and then the glory of God is shown. And then Peter, you know, he says he remembers hearing the voice of God through that bright cloud that said, "This is my son." In other words, Peter's trying to reinforce the fact that he is an eyewitness because he said, "This is the story. This is an illustration. If you need an example, here's an example. We were on this mountain, and I'm telling you, I saw Jesus, I saw Elijah, I saw Moses with my own eyes, and then out of a bright cloud, with my own human ears, I heard the voice of God. And the voice of God said, 'This is my beloved son.'" He heard it. He saw it with his eyes, and he heard it. What does that mean? It's an eyewitness. You know, you think of that term of an eyewitness, if you were to use it in the court and the law, you know, an eyewitness is someone who saw what happened. Your case wouldn't really go far if, you know, your eyewitness wasn't even at the place, right? The best witnesses to your case, to help your case, is someone who saw what happened. And here, Peter's trying to say, this is your best bet. This is that you can bank everything on the word of God. I'm telling you, I am an eyewitness because I've seen it, I've heard it, I've touched him, I've seen all the miracles. I watched him when they nailed him on the cross. I also saw him when he rose again from the dead. I was there. I was the one who denied him. I was the one who rejected him, but he restored me. I was there. I'm not just writing you a bunch of cleverly devised stories. I'm telling you an eyewitness account. I, Peter, a disciple of Jesus, am telling you this is true. You can bank on my testimony. I'm telling you what I'm telling you now. It is from the Lord. It is the truth. It is the word of God. Mea la nā ia tātou malamalama ai le tāua, a, ia tātou malamalama i le tāua o le upu a le Atua. And then you go down to verse 19, if you're following along. 2 Peter verse 1:19, it's still within our rods. We're just going through the verses. Verse 19 says this. Oh, I love this. Peter says this, "We also have the prophetic message as something completely reliable." Man, I want you to just take that in. You know, sometimes we read through the Word of God and we just go fast. But think about that line. Paul is saying, we also have the prophetic message. This word, the prophetic message, is another way of saying Holy Scriptures. Prophetic message is the Word of God, because the Word of God was given through us prophetically. And we're going to see that in the last verses. So whenever you're reading this, Peter is, in another way, saying, we also have the holy writings. We also have the Holy Scriptures. And listen to what he says, as something completely, not partially, but completely reliable. What is the word reliable? Again, you can bank your money on it. You can just totally just trust it. It's something that's trustworthy. Le fai mai ia, fai mai o loo ia ia te i tātou foi le upu o le valoaga e sili lona mausali. Le isi le, le upu le fai mai o le upu o le valoaga, o le isi lea, o se isi lea upu e mafai ona faamatalaina ai le afioga. Afioga Paia o le Atua. Leaga a tatou vaavaai nei i tatou fuaiupu mulimuli e tatou iloa ai, o le, o le, o le auala lea na faaaoga e le Atua, o le valoaga, o le upu o le valoaga, e tuu mai ai ia le upu o le Atua ia i tatou. But ia tatou malamalama, fai mai a, ua ia i tatou. Ah, ua ta, we have it. In other words, Peter is saying, lea ua ia te oe, ma, manatua oe le amataga lea na fai atu, e i ai tagata ua tatalo, se le Atua, Ua ou fia faalogologo a o e fetalai mai, se le Atua, ua ou fia faalogologo a, a o fetalai mai Iesu ma le Agaga Paia. Ae le fai mai, lea ua ia te outou. E te toe kau, e, e te toe gaugau i lou faalogo, ae lea ua ia te oe, lea ua i ou aao le upu a le Atua, le Tusi Paia o le Atua, o le manava ola o le Atua ia te oe ma au. Fai mai ia, o le upu o le valoaga e sili lona mausali. O le uiga a tau loa se mea e sili ona mausali e le maluelue, leai se isi mea sili atu i le upu a le Atua. A faavae lou olaga i le upu a le Atua e sili ona mausali. Mea na e tāua ai lou mauaa i le upu a le Atua. To be rooted in the word of God. Because what? This is what Peter is saying. Because the word of God is something that is completely reliable. It's completely reliable. In other words, you can trust it. Peter's saying, I've seen it, I've heard it. It's not a bunch of cleverly devised titles, but I know what it is and I know it's true. And it is completely reliable. Do you believe that the Word of God is completely reliable? E te talitonu o le upu o le Atua e sili ona mausali. Leaga o le fesili mo oe po o le lui i lenei afiafi, o le a le mea na e faavae ai lou olaga? A le o le upu a le Atua, leaga lea fai mai, leai se mea sili ona mausali ona faavae ai lou olaga, ona o le a? Le upu o le valoaga po o le Afioga Paia o le Atua. Le a la le mea na e faavae ai lou olaga? Leaga ua tatou iloa foi le tala, a, lea na faamatala e Iesu, le isi faataoto, a, tagata e a, e usiusitai ma anaana i ai e faapei o ia o le a, o le tagata e fau lona fale i luga o le papa. A, o a lava ia le tetele o, o le o, o, o matagi ma le afa e oo mai ai, e le a, e le maluelue le fale le tagata lea, aisea, leaga e sili ona mausali le Afioga Paia a le Atua, leaga lea ua fau lona fale i luga o le papa, o ai le papa? O Iesu Keriso, o ia o le lokou o le ola. A, ae fai mai loa ma le isi tagata, na o le faalogologo ae le anaana i ai, a, e faapea isi tagata e fau lana fale i luga o le ogeoge, a. Ae fai mai e oo loa i le taimi ua agi le matagi ma ua kaia le fale i le afā, fai mai ia, vave ia ona paʻū, aisea? Leaga la e le o faavae i luga o le upu a le Atua, lea ua fai mai Peteru, e sili ona mausali le upu o le valoaga, na ua ia te oe. E ke le toe alu e kau sue se isi mea, e ke le toe alu e kau tagi e faalogo le leo o le Atua, a ua lava le tatala o le upu o le Atua e te iloa ai o lo o fetalai le Atua ia te oe ma. Ah, I love that. It's completely reliable. Ah, le fai mai ia, sili ona mausali, vaai la ia, lea la sau loa ma le, ma le faamalosi e Peteru, le isi faaiupuga fai mai, e lelei ona outou naunau i ai. Ma ese ma le manaia, a. Tusa lea ua fai mai Peteru, a, lea ua ia te oe le mea e sili ona mausali. Ae vaavaai, po o le a le mausali, e leai se aoga ia te oe, pe a ke le gaugau i ai. Leaga pei ona taumafai le tele o taimi, o tatou iloa le faavae lea, lea fai mai le Salamo muamua, tele o tatou e taulotoina, fai mai a, amoia le tagata e a, e le savali i le filifiliga o e amio leaga, e le tu foi o ia i le ala o e agasala, e le nofo foi i le nofoa o e tauemu, ae a, ae naunau o ia i le a, i le Tulafono a Ieova. O le a le Tulafono a Ieova? O le Afioga Paia o le Atua. Fai mai a le Tusi, fai mai e naunau i ai. A, ou te faamalosi ia te oe nisi o fai mai le excuse lea, se ou te le fiafia e faitau Tusi Paia, ua ou fiu foi e faitau ai, e leai lava sau mea e maua ai. Ke iloa le mea e, e leai se mea e maua oe i le Afioga Paia le Atua. Leaga la e misi oe le mea nga la e fai mai le fuaiupu e 2 nga le Salamo muamua, e naunau o ia i le a? I le upu o le Atua. Ou te fia malosi, faamalosi atu ia te oe o lo o faalogologo mai, afai o e fiu e faitau le upu ae leai sou fiafia i ai, aua ne i galo ia te oe, a e te le naunau i le upu o le Atua, e leai se mea oe e maua ai. A e le naunau le upu o le Atua e maimau lou taimi. Leaga o le mea na e amata ai lou fiafia i le faitau upu o le Atua, ia e naunau i ai. If you do not delight in the word of God, don't expect to get anything from the word of God. Because I always tell people, look, you might be saying, I'm tired of reading, I don't really get anything from the word of God. You know what? Check here first. Because if you don't know how to delight in the Word of God, you're not going to get anything from the Word of God. And that's what he's saying here, because he said it's completely reliable. And Peter says what? You would do well to pay attention to it. You would do well to what? Pay attention. Someone who's paying attention to it is someone whose delight is in the Word of God. And I question you today, or I challenge you today. What has your attention? Where do you pay most of your attention to? If it's not the Word of God, your foundation will be unstable. And I encourage you, just as Peter says, you will do well if you pay attention to the Word of God. Ia e naunau i le upu a le Atua. A i ai se naunautaiga tele ia mea tatou te naunau ai. A o te faamalosi ia te oe tagata Kerisiano aemaise nei vaitau o lo o tatou i ai, tele ia o faaosoosoga a le tiapolo, aemaise lava lea ua le toe mafuta tatou. Tele ia o faaosoosoga e faapea, ia, ua lava loa ngā lotu ia, ngā ua manaia, off ai lava le vaiaso atoa, a o te fia faamalosi ia te oe, aua ne i galo ia te oe, you have a responsibility for your own salvation. Make sure you are driving yourself to the Word of God. Just because we don't meet again on Wednesdays and Sundays and every other day, I want to encourage you, make sure you continue to delight and desire in the Word of God. Leaga e i ai le isi tagata e malosi o le upu a le Atua pe afai e fai sauniga i le Aso Sa. Ae oo i le vaiaso atoa, kua leai lava se faitau i le upu a le Atua. A o le fesili, ia faafefea la ona ola ma tupu le agaga faaleagaga? Le olaga faaleagaga. A, e pei o isi o tagata o le tele, o le vave ia o le fafagaina o le tino ia se i tulou. A, e le misi lava le breakfast, lunch ma le dinner. O le isi tagata matua ika lava pe a faalogo atu ua tuai le breakfast. Ae a le upu a le Atua? E te ika faapena pe a e le faitau i le upu a le Atua. A, leaga o le tagata na e gaugau e pei e se i tulou lava, e pei e valea foi laele pe a le tatala le upu, pe a le i ai se taimi ma le Atua. O le naunautaiga na lea fai mai Tavita e tatau ona maua uma e tatou i e naunau le Tulafono a le Atua i le ao atoa ma le po. Aisea le mea le a tatou naunau ai? Leaga ia tatou iloa o le upu moni lea, lea fai mai Peteru, o le mea e sili ona mausali, le gata i lea, o le mea lea ua matou tusitusi atu ia te outou, o mea na molimauina e matou, e le o ni tala mai le vavau po o ni tala tuu, a o tala moni ma, o tala moni lava o faatua, o tagata faatuatua i le Atua. So I encourage you, man, your desire, let it be in the Word of God. And that's what he's saying. And then I love this because this verse is so packed, you know. You could preach just from this verse. But anyways, the next says, you will do well to pay attention to it. It says this, as to a light shining in a dark place. Whew, that's power right there. Think about it. As to a light shining in a dark. What is this light shining in the dark? The Word of God. The Word of God, it says the Word of God is like a light that's shining into the darkness. Ah, le fai mai, e pei o se lamepa e mumu i le mea pogisa. O le faatusa na a le faisalamo foi ia le Afioga Paia le Atua, fai mai ia, e fai masulu i o tatou vae ma malamalama i o tatou ala. Ah, i o tatou iloa o le mana na o le Afioga Paia le Atua, laga aua ne i galo e tatou, o tatou uma lava o tagata agasala. Tatou uma lava tagata e faaletonu ma le le atoatoa. Leaga lea fai mai Efeso e 5 fuaiupu e 8, Auā sa outou pōuliuli anamua, a o lenei ua outou malamalama i le Alii, inā savavali ia pei o e ua malamalama. Ua e faalogo ai, fai mai, Auā sa outou pōuliuli anamua. Le uiga na i ai le taimi sa tatou i ai le agasala, na tatou i ai le pogisā, na tatou i ai le pōuliuli, ae faafetai i le Atua iā Iesu Keriso, lea ua i ai tatou i le malamalama o le Alii. Mea la lea fai mai loa le Aposetolo Paulo Efeso 5 e 8, Ia outou savavali e pei o tagata po o le fanau o le malamalama. O le fesili, faafefea na tatou savalivali i le malamalama? Vaai le Tusi Paia a le Atua lea fai mai Peteru, o le malamalama e pei o se lamepa e susulu atu i le mea pogisā. Le a le mea pogisā na e susulu atu ai? E a lea fai mai le faauma, fai mai, seia, seia tafa mai o ata, seia alu ae foi le fetuao i o outou loto. Ese ma le matagofie o le ata lea o lo o taumafai Peteru e faailoa atu ai ia le aoga tele o le upu a le Atua. Fai mai o le taimi lea e te talia ai Iesu, ia faaaoga le upu a le Atua e susulu atu ai le malamalama. Ia matua susulu atu ai le malamalama seia tafa mai o ata, a, fai mai seia, seia alu ae foi le fetu ao i o outou loto. It says so that, that, that the day dawns. It's the picture of the sunrise, so that the day dawns and the morning star arises in your hearts, because that's the picture of someone who was once in darkness, someone who was once steeped in sin and the world, who was lost, but now you can have the day that dawns and the morning that stars, the rising of the light of Jesus Christ in your life through the Word of God. That's the power of the Word of God. It is a light that shines into the darkness. O le mana na o le upu o le Atua, o le malamalama e susulu atu i mea pogisā. A, o a la mea pogisā ngai tatou olaga e manaomia ai le malamalama o le Atua. A, leaga e i ai tatou ua leva na lolotu, a o lo o i ai lava ia mea pogisā. A, miu o le pōuliuli na o lo o tatou faia. Atonu e le o loa mai se isi, aua ne i galo ia te oe, e silafia e le Atua. Leaga aua foi ne i galo ia te oe, o le mana o le upu o le Atua. A lea na tatou faitau ai, manatua oe, lea na fai mai ai le Tusi a Epeu, fai mai a, e pei o le pelu, a, e tau faamaai ona tua e lua, a, fai mai la ia, e i ai le mana e mafai ona vavaeeseina ai le loto ma le agaga o gaugatino foi ma aano ivi, o lo o faamasino foi ia i manatu ma filifiliga o le loto, o le mana o le upu o le Atua. O le a lava lou taumafai e gagā ma faalilolilo mea i tagata, atonu e le iloa se tagata, e leai se mea e lilo le silafaga o le Atua ma le upu o le Atua. E leai se mea e le mafai ona oo atu ai le mana o le upu o le Atua. O e talitonu le mana o le upu o le Atua? Do you believe in the power of the Word of God? I love that it's a beautiful picture that it paints, like the light shining in the dark place until the day dawns. I want you to think about that. I don't know if any of you have ever gone out to enjoy a beautiful sunrise or a sunset, but you know, I've heard that it's probably one of the most beautiful things to witness. And here, Peter is saying that's what the Word of God does. It shines this light into the darkness like the rising of the sun in early in the morning. The morning star that rises in where? In your heart. Because this is where the Word of God is most effective. It's in your heart. Why to the heart? Because again, Proverbs says what? That from the heart flows the issues of life. That's why the Bible says you better make sure and guard it. Ia sili ona leoleoina lou loto aisea leaga o i lea e pupuga mai ai pe e oso mai ai ia le amio. So ia tatou malamalama i le taua la o le Afioga Paia a le Atua ia teuina i lou loto. Leaga o le isi gā faisalamo lea na fesili ai, Psalms 119, you remember that? How can a young man keep his way pure? By what? By spending time in the Word of God. By keeping the Word of God. And then Psalms 119 verse 11, we know it. Thy word have I hid in my heart that I might not sin against thee. Fai mai o lau Afioga Paia, ua ou a, teuina i lou loto. E le o fai mai e teuluga o le fakaolopoku. E le o fai mai ke uluga o le, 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 i le fakaolomukuka po le, po i luga o le pusa aisa, you know, po o se isi po o kogo lou kavale. E fai mai ia, o le upu ua teuina i lou loto ina ne i agasala au i luma o le Atua. A, o le isi lea vaega taua e teu le tatou loto ia fai ma malamalama. Po o le a lava le kaumafaiga o le pogisa e koe, ae le mafai aisea, leaga le fai mai pe teu o le, o le upu ua mausali. O le upu e i ai lona malamalama, e le mafai foi e le pogisa ona tetee atu le malamalama o le upu o le Atua. E malamalama i le taua. A, le taua o le upu o le Atua. I love that. And then we come to our conclusion, our last verses, because again, we're still talking about the inspiration of scriptures, and we're giving you a couple principles to apply and to know why you believe in the Word of God. And the goal and the hope is that after this, man, you would have a much more longing for the Word of God, that you will have a much more appreciation for the Word of God. And in our last two verses, this is where most of our fundamental truths are based on. And we'll look at it. Verse 20, it says, Above all, you must understand that no prophecy of Scripture came about by the prophet's own interpretation of things. For prophecy never had its origin, I love that word, in the human will, but prophets, though human, spoke from God as they were what? Carried along by the Holy Spirit. If there is a final principle to help drive why we believe that this is inspired scripture, yes, these were eyewitnesses. Yes, these are not cleverly devised stories. And yes, this is a word of God that is completely reliable. But here's the thing, because some of us, I've heard this question before. How do you know that these men didn't just sit around and write anything? There you have it. Peter just flat out says it. Above all, number one, you must understand that no, there's not some, it says no. No prophecy of Scripture. It says none, zero. I don't know how to say the other parts, but you know what I mean. Completely nothing. No part of Scripture came about by the prophet's own interpretation. Another translation says of a prophet's private interpretation. So again, you can trust, because Peter's saying that the word of God never, none of it, none of the scripture that you read came about by human will. It says in the next verse, for prophecy never had its origin. That word there, origin, means the beginning, where something started. And so it says that the prophecy, remember, prophecy is another term for scripture. So when we're looking at this, we can say, for the word of God never had its origin. When we talk about origin, we're talking about where it began, meaning there's nothing else before it, but this is where it started. And so it said it never had its origin in the will of humans, in the human will. In other words, no one sat around and said, hey, let me write Genesis. Or, hey, let me write John. No one sat around. The origin is who? We read it. It says this. But prophets, okay? So in other words, here's the thing. It's still, God still used humans. So yes, they wrote it, right, as humans. But here's the thing. They only spoke from God as they were carried along by the Holy Spirit. So two things that I want to help you here. I want to really, really help here, because this is, you know, we're starting to get to the nitty gritty here. For prophecy never had its origin. In other words, the source of scripture is not from human will. It's not from man. It's not from wisdom and knowledge from man. But it is from God, who used men as they were carried along by the Holy Spirit. So just a couple of things to help you here. God still used men like you and me to write this. And some of us will be like, that makes us nervous. But that's why we end with that last part. But God used them as they were carried along by the Holy Spirit. And that's the key thing here, that everything that you read here, although they were written by prophets, although they were human beings, you can know that God was using them as the Holy Spirit carried them along. And so, you know, does that mean that the Holy Spirit filled them and they were just robots that just write? No. They wrote as the Holy Spirit influenced them, as the Holy Spirit inspired them, as God inspired them. That's why when you look at the Bible, you will, you know, for those of you who like the, you know, theology and whatnot, over 40 plus different authors that put the, you know, all of the Bible together, and they come from different backgrounds. Some of them have different education levels. Someone had no education, but you know, you look at that and you see where they wrote. They wrote from their perspective, but even then, God used their perspective and where they were and their background as they were carried along by the Holy Spirit to deliver the scriptures to us. And so, you know, this is what we need to be careful, that we're not so quick to say, yeah, but still God used humans. Yes, but if God is using them, right? Let's go back to that. If anybody else was using them, then sure, we might question. But listen, it said who? It is the Holy Spirit who is carrying them along. And if the Holy Spirit is carrying them along, then you can trust that this is a reliable word of God. Lea loa tātou faitau fai mai, ia muaʻi loa lenei mea, ua leai. Ia e faalogo faalelei le upu na fai mai, ua leai se valoaga o le tusi e faamatala fuaina. Le uiga, e leai se mea o le valoaga lea po o le Tusi Paia o le Atua, o ni mea na nofonofo a tagata tusi. E le o ni mea na nofonofo a i le poto ma le atamai o le tagata nofonofo a tusi. E fai mai a, fai mai le fuaiupu 21, auā e le o le loto tagata. Lea foi koe fai mai, e le o le loto tagata na tuu mai ai le valoaga anamua, a o tagata paia o le Atua na talatalaina mai ina ua osofia e le Agaga Paia. E lua nai mea ia e fesoasoani atu ai. Na faaaoga pea e le Atua tagata, ioe, o tagata e le atoatoa, A tatou faitau la i tusi e taumafai e faamatalaina ia tagata ia i le Tusi Paia, fai mai e ova ma le 40 tagata sa tusitusia ia ia Tusi ia tusi i le Tusi Paia. Ae e ui lava o tagata e sese ma le atoatoa, ae fai mai o le ki lea e mafai ona tatou iloa ai le moni o le upu a le Atua, fai mai na faaaogaina e le Atua, a, ia tagata paia e talatalaina mai ia le upu ina ua osofia e le Agaga Paia o le Atua. Le uiga la e le o sau mai le poto ma le atamai o tagata, a o lo o tusitusi tagata ia i lalo o le faamalumaluga o le Agaga Paia, i lalo i le, i le mana o le Agaga Paia o le Atua. Mea la na e mafai ona e iloa ai e moni o le upu faauuina o le Atua. O ai lea e faauuina le upu o le Atua? O le Agaga Paia. Leaga o le aoga foi lena o le Agaga Paia. O le Agaga Paia e sau e faauu mea uma tatou te faia. Aua ua tatou iloa, lea fai mai le tala i Sakalia, fai mai a, e le o le fitafita, e le o le malosi, a o le a? A o le Agaga o le Atua. Le faauuga lena lea ua mafai ona maua e tatou le Afioga Paia a le Atua. E oo foi la i tusitusiga ia o lea ua tatou maua mai le Tusi a Kenese, seia oo i le Tusi a Faaaliga, e le o le fitafita o se tagata, e le o le poto ma le atamai o se tagata, a o le a? A o le taitaiga o le Agaga Paia o le Atua, lea ua maua e tatou le Afioga Paia a le Atua. It is not by might nor by power, but by the Spirit of the Lord that we receive our Holy Scriptures. And that is furthermore reason why you should be able to really, really trust and know that the Word of God is reliable, because again, it did not originate. O le Atua o le sosia, o le sosia po le pogai o le Afioga Paia o le Atua. Ia tatou malamalama ai, e le o se tagata, e ui lava na faaaoga e le Atua tagata e tusitusi ai mea ia, ae aua ne i galo, o tagata paia na faaaoga e le Atua ina ua osofia i latou i le, i le Agaga o le Atua. Mea la na e mafai ona e talitonu ai, po o Peteru lea e tusitusi ai, leaga a e faitau foi ia Peteru, pei ona fai atu, e le atoatoa foi le olaga o Peteru. Na i ai foi taimi na le lelei foi ai le savaliga a Peteru, ae le i avea ai ia mea ia ma mea e le i faaaoga ai le Atua Peteru e tusitusi mai ai tusi ia ua tatou faitauina, ma lea ua tuufaatasi e fai ma Afioga Paia o le Atua mo oe ma au. Mea la na ia iloa ai, o le Afioga Paia le Atua e le mai se poto ma se atamai o se tagata, a o le a? A o le faaaogaina o tagata paia e le Atua ina ua osofia latou i le mana o le Agaga Paia o le Atua. Ia la na e faitau isi tusi mo'i a. E isi tusi e pei e te lagona ai se fiafia. A te fia mana'o e faailoa atu, e leai se tusi e leaga o tusiga e uma ai lou fiafia i le isi taimi. A o le Tusi Paia lea, ou te fia faailoa atu ia te oe, e le suia lona matagofie. E le suia lona suamalie. E le suia lona lelei i lou faitau ai i aso uma. E i ai se tagata fai mai, se ua faitau soo i nei tala. Ae a vaavaai oe, afai o oe se tagata e te talitonu o le Afioga Paia o le Atua, o le manava ola lea o le Atua ia te oe, po o le a lou faitau soo i lea tala, po o le a lou faalogo soo i lea tala, e fou lava le upu a le Atua i taimi uma. Aisea? Leaga e pei ona fai atu i le amataga o le tatou, o le tatou, o le tatou polokalame, e manaomia ona e naunau i le upu a le Atua. Leaga o le tala lena a Peteru, fai mai, Na ua ia te oe, na ua ia te oe le Afioga Paia a le Atua, na ua ia te oe ia upu o le valoaga, o le mea ua sili ona mausali. Ke iloa la uso, tuafafine, ia, e tatau ona e naunau i ai. Afai e te poto, afai e te atamai, ia e naunau le upu a le Atua, ae aua e te naunau i mea le aoga o lenei lalolagi. Lea ua tatou iloa mea uma lenei lalolagi, ia e iu, e iu i le pala, it's not gonna end well. But if we keep our trust in the Word of God, if we have faith in the inspired Word of God, that God used holy men as the Holy Spirit carried them along, that you would know that the Word of God is truthful, it is reliable, it is the whole truth, nothing but the truth, it is truth. And some of us, to be honest, we don't like to read the Word of God because you know what? You can't handle the truth. And I know that's being forward, but it's the truth, even for me. Sometimes it's hard because this is what I love about the Word of God. See, when, like we said last week, let's not be the buffet style Christians, the salad bar approach where we pick and choose what we like about the Bible. No, if you believe that every single word of God is inspired by God, is useful for training, rebuking, reproof, correcting, it's useful to equip us for the ministries of God. If you believe in that, then you are to take the whole truth of the Word of God. You are to accept everything in it. Because again, as we get into the second part of our first part here, we're going to see that all Scripture, all, not some, all Scripture, from Genesis to Revelation, all Scriptures are God inspired. All Scripture was written by holy men as they were carried along by the Holy Spirit. I guess the challenge is, can you handle the truth? You know, and it gets down to this, you know, as we come to a close. Do you believe in the power of the Word of God? Because the reason why we're starting with this fundamental or this basic doctrine is because this is the foundation of our faith. You know, whatever you do, we could talk about relationship with Jesus Christ and relationship with God, but the thing that builds our relationship is the Word of God. And we're blessed to have the Word of God. You know, we're blessed to have it, that we can access it and open it, and we can access the presence of God, and we can hear Him speak to us. But my challenge to you is, do you believe in the Word of God, number one? Number two, do you believe that it is the very breath of God? And then number three, if you believe in it, do you delight in it? Where is your delight? Do you desire the Word of God? You know, I love it. I think it was Paul that said, or I think it was Peter that said, you know, to crave spiritual food, spiritual milk, like babies. You know, it's that craving. You know, I have my son, Noah, you know, the church knows, and even in this time of our quarantine, we have, you know, it's been fun being home with the kids, and we've learned that Noah, you know, he loves his food, he loves his milk, and Noah is one of the most peaceful, quiet, you know, chill guy. And he's all peace. And every time, you know, everybody would carry him, and whoever's had a chance to carry him, they'd always say, he's such a quiet guy, you know. And me and my wife would be like, yeah, he is, until he wants his milk. And when he wants his milk, this guy will cry for days, and he will never stop until he gets his milk. Why? Because he knows that's what he craves. That's where his desire is, you know. And you bring it back to the Word of God, and I'm not saying we need to be like whining babies, but more so that desire, that hunger, that no matter where we are, we just feel like, man, I'm missing something. Man, I need to read the Word of God. You know, just as we are quick to do anything, you know, I would challenge you today. Where's your desire? Where's your delight? Do you delight in the Word of God? Do you desire the Word of God? If not, perhaps it's because we don't understand that God's Word is truly inspired by Him. And maybe you don't believe that the Word of God. And I hope that today is a Bible study that will help you understand, you know, that as you go through and look at each verse, as we try to explain the different, you know, principles here, that number one, this is Peter said, these are not cleverly devised stories. This isn't anything we just made up. You know, the Bible, they're true stories. Yes, they're stories, but they're not made up. They're stories of real people in real times, in real seasons. And the only reason we read about them is because they had faith in God. And the point of reading their stories is to encourage us that we can have that same kind of faith. Secondly, we need to remember that the Word of God was written by eyewitnesses, people who saw, people who were there, people who were just writing from afar, just imagining or heard something, people who did their due diligence to research and make sure that everything that they were writing were of eyewitnesses. You know, and then finally, like I said, you know, we need to make sure we understand that the Word of God is completely reliable, because it didn't come from the will of man. It wasn't written by human wisdom and knowledge, but by holy men who were carried along by the Holy Spirit. And so I hope that really helps you understand, you know, the importance of the Word of God. ʻO te tatalo i le Atua ia aoga foi lenei aoga Tusi Paia, ina ia faatauaina ai le Afioga Paia o le Atua. Ia faatauaina foi ia i tatou le naunau i ai. Aua na o le faitau, aua ne i faitau o le tiute o se mea e tatau ona fai. Ioe, o le tiute o le mea e tatau ona fai, a ia alu atoa ai lou loto. Ia fai o se mea e te naunau i ai, e matua e naunau i ai pei o le aila ua naunau le vaitafe a. Ia e naunau i le Atua, leaga so o se taimi e te tatala ai le upu o le Atua, nau e a, ua e tatalaina le faitotoa ma le puipui o le Atua, ina ia fetalai mai le Atua ia te oe. Le fesili la mo oe lenei afiafi, ua e naunau le upu o le Atua? Afai e te le naunau le upu o le Atua, ia, atonu e le o talitonu oe i le mana o le Atua. o e le malamalama foi, you know, i le, i le mana ma le malosi o le Afioga Paia a le Atua. Mea na e faalogo so o se taimi lava e fai ai le tatalo o le, o le faaolataga, a uma loa, o le mea muamua e tele ona fautua atu ai faifeau, muamua, ia sue loa se Tusi Paia. Aisea? Leaga o le taua lena o le tagata ua faatoa maua le faaolataga, ina ia atili mausali ai i luga o le upu a le Atua, ia faitau i ai, ia naunau i ai. Lea la fai mai le Tusalamo e faapei o ia o le a? O se laau ua toto i tafatafa ane o vaitafe. Fai mai ia, e fua mai ona fua i ona lava, i ona lava tau. Fai mai foi ia, e lē toulu foi ona lau, e manuia foi mea uma na te faia. So awesome, a! Manaia le tagata ua, ua mausali, ua mauaa i le upu a le Atua. Se tagata ua naunau i le upu a le Atua. Ae a oe lenei afiafi, tatou Ekalesia i Midway Samoan Assembly of God, faapea foi ia nisi o lo o mafai ona maua lenei live stream i lenei afiafi, le a le mea o e naunau ai? O e talitonu i le mana o le upu a le Atua. O e talitonu o le upu a le Atua e le mai le poto ma le atamai o se tagata, a o le taitaiga o le Agaga Paia. Mea la na e taumafai e faamatala atu ai, ia e iloa ma e mautinoa so o se taimi e te faitau ai le upu a le Atua, o nau e faitau i le Afioga Paia a le Atua. Lea na faaaogaina e le Atua tagata paia e tusitusi nei tusi mo i tatou, a o sofia i latou i le Agaga Paia. O e talitonu ai lenei afiafi, e pei o le naunau na mo lenei polokalame po o le tatou Aoga Tusi Paia, a uma atu lenei ia, ia le tatou series nei, ia, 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 ia tupu ma olaola pea le tatou faatuatua, aemaise le tatou naunau i le upu a le Atua. Ia, a o le tatou upu faamalosi na mo lenei aso, e momoli atu ai tele le agaga faafetai i le tatou Ekalesia, talitonu ua faamanuia atu le Atua, e le o se tagata, a o lo o faamoemoe pea i le taitaiga o le Agaga Paia i lenei foi vaitau o lo o tatou i ai. O lou tatalo, ia, ia matua faamanuia tele le Atua, ia fesoasoani foi le Atua, ia aemaise foi ia, ia tatou aiga taitasi, a o tatou vaavaai foi i lenei vaitau, ia faamalosia tatou, ia tatou faamaoni e faitau le upu a le Atua, ia tatou faamaoni e, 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 e saili le finagalo o le Atua e ala lea i le Tusi Paia. Mea la na e faamalosi atu pea le tatou aiga lotu ma so o se tasi lava, ia faamaoni le upu a le Atua. Let us be founded in the Word of God. That's my encouragement. We don't have an excuse. It doesn't matter if we're not meeting anymore. You know, I want to make this clear. Each one of us has a responsibility in our salvation. So I encourage you, make time for the Word of God. You know, if you had, if you didn't do it when we were meeting and everything was okay, this is a perfect time to do it. You know, maybe you started it and you kind of fell off, you know, fell off track. Get back on. That doesn't mean we can keep on doing. Keep doing it until it becomes, you know, a normal routine for you. So much so that you feel like you feel, you know, feel empty when you don't read. So again, I just want to encourage you the importance of understanding that God's word is inspired by him himself, and we can trust in that word. So let's continue to press in. Let's continue to delight in his word day and night. And let's continue to trust God that this word is a powerful word for us and that it is able to not only save us, but to guide us in our daily walk with the Lord. And so that brings us to a close with our message this evening. And we just pray God will bless you and guide you and be with you in this season and in this time. We love all of you. To our Midway family, we're still praying for you. And we just want to thank you for continuing to keep us in prayer. Angel and I and the kids, we're doing awesome, just in case you wanted to know. And we're still praying for you guys. And just know that this too shall pass. But for now, like I said, let's not, you know, I don't want us to get too caught up and focused on when are we going to get back. Let's get caught up and focused on the Word of God, because we know that the end of all time is at hand, and we need to be focused on the Word of God, so that in case Jesus comes and we never get back together, Jesus can take you right from where you are, because you were prepared, you were founded on the Word of God. So take this season to really, really look at your, assess your spiritual walk, be founded in the Word of God. And And we'll look forward to you guys tuning in to our next Bible study next Wednesday. We're going to continue on this part one, the inspiration of scriptures, but we're going to look at another book to help bring this home together. So we hope you're encouraging this series. You can comment below and let us know if you have any questions. We didn't have questions last week, which is okay. But if you have any questions, again, we'd love to address them. And don't worry, if you want to keep it anonymous, I'll keep it anonymous. But we want to make sure that we address any questions that might come up. Or you can email us, admin@midwaysamoanaog.com, and we'd love to answer questions and help you along. But otherwise, thank you for joining us. Fa'afetai atu ia te outou uma i le fa'aavanoaina o tou taimi e tatou te mafuta i lenei pō, ia matuā faamanuia tele le Atua. Ia, ae o le a ou faia se tatalo e faaiu ai le tatou Auga Tusi Paia i lenei afiafi, a ia matuā faamanuia tele le Atua i le tatou nuu lotu, ia aemaise foi ia i latou uma ua mafai ona matamata mai i lenei afiafi. God bless you and we love you. Let us pray. Father, we give you all the glory and we give you all the honor. And we want to thank you, Lord, just for your blessings in just studying your word today. Father, we just pray, God, that this word would be planted in our hearts of good soil, God, that it would produce good fruit, that it would equip us and empower us, God, for our spiritual walk. O le tatalo le Atua, ia faamanuia mai le Atua le upu sa luluina i lenei afiafi. O le tatalo le Atua, ia paʻū ane i se loto ua pei o se eleele lelei, ina ia mauaa ai le Atua, ma ina ia fua mai ai ni fua mo oe ma lou finagalo le Atua. A ia faamanuia mai le Atua le matou mafutaga lenei pō. A i ai foi ni manaoga faapitoa lenei afiafi Tama, ua matou tu faatasi ma le faatuatua le Atua, e leai se mea faigata i lau afio, ia i ai lou faamanuiaga, ia faafeiloai manaoga e tusa ma lou finagalo le Atua. Talo foi i lou faamalologa le Atua i lau nuu lotu, aemaise foi latou ua mafai ona maua lenei mafutaga, ia e oo atu lou faamalologa i le tino ae silisili ai le agaga Tama, ia matua faamanuia ia i latou le Atua. Faamanuia mai oe Tama i le faaiuga o le matou Auga Tusi Paia. Tumau atu ia te oe le viiga nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava, i le suafa o Iesu. Amene ma amene. Well, like we like to end all of our sessions, may the Lord bless you. May God cause his face to shine upon you. May his grace and his peace be with you throughout all eternity. In the mighty name of Jesus, amen and amen. See you Sunday, 10 o'clock, or Wednesday next week at 6 o'clock, same time. God bless you. We love you.